Pagmasosyan tayo po ing kalabing siyam a Domingo ng karaniwan na panahon. Iabetala po king kiatang panalangin, kambeda rin kayang pamilyo, doning makatuking tensyones. Para king kapasalamatan dari, Mr. and Mrs. Manding and Susan Vitug and family, Carmelita Tuason and family, Mel Carlos and family, May and Cecil Torres para king karelang 15th wedding anniversary, Homer Dinabuyo and family, para king Aldo Kebaytanang Ned Torres, para king kayang 17th birthday. Para king Malagwang Kapaldanan dari, Most Reverend Pasiano B. Aniceto D.D. Bishop Emeritus, Denden Vido Manansala, Corazon Navarro, Jesus Kayanan, Most Reverend Pasiano B. Aniceto D.D. Bishop Emeritus, Anacleta Beltran. Para king makapasubaling kapag nasandari, Ani Dong Vergara. Para king Kaladwadari, Feliciano, Filomena, Leonida, Nelia, Cynthia, Reverend Monsignor Felicito Sison, Reynaldo, Reverend Father Fernando T. David, Ricardo Camaya Jr., Crescencio, Gertrudes, Ricardo, Amador, and all souls in purgatory, Venancio C. Delphine, Victor Carlos, Maureen Cleland, Eleuterio, Juanita, Renato, Bienvenido Tuason, Juanita, Renato, Eleuterio, Francisco Yumol Santos, Olivette Carlos, Mayancio Giao, Pelagia Aguilera, Marshall Alguera, Alan Calma, Shirley Marquez, Ofelia Carbonco, Romeo Lumanlan, para king kayang soul's birthday, Ramon, Juanita, Tatina Malit, Carlos Jr., Susana Manalo, Asuncion, Armando, Soledad Sigua, Ramon Sigua, Niña, Angelica, Angelina, Florentino Roque, Roberto, Raimundo, Perlasita, Ramon, Wilfredo, Eutemio Ramirez, Arturo Batak, Edgardo Batak Legaspi, Presid Miranda, Cayetano Enriquez, Leonardo Ascension, Celestina Asuncion, Orlando Ingal.
Una siguro. Ang next. Ikanta tayo pong dalit at pamuklat. Lagyan pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. hindi naman tabi kaya kayo. At kaya ko ang tinurin. Ngayon yung ikalabing siyam ng Domingo ng Karaniwan a panahon. Potang lalbog taking pamikasala, na tamong kukulisak. Sagipan mo ko Ginoo, walang may papahamak ko. Adwan taking Ginoo niabot niya kakatamo, ang magligtas ng gamat. Ngayon po itamongan may agnanagnan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa malayang ito. At kaya kayo kapatid, uling ni kasalak ng bina, king isip, amano at dapat,
at niyayalawang kakulangan. Ulimitay panigapuko kung Santa Mariang Kapilan ng Birhen, karing sablangan niya lampong santo at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. In Diyos sa mayupayang totoo, pakalulwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo, king di alananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, isasalpantaya kay keka, king lugod mo at lingap. Dapat balo mo yung kasalpantayanan ni maralas matitikal, uyab mong tamagalanlangan, kayalan katiyakan at takot. Daptan mong may kasapat kang sika na nakasalpantayanan, bang maniwala king anak mong Yesus at siyo, bang pasagiwa na yung kasalpantayanan ni, at ipagkalubing sika ng loob ni Biyebyo mitnong kapanaligan, at patibayan ng kasalpantayanan din kapatid mga tsuking pamangailangan. Papanitinyan mo kay ngating kapanayan, at baston mong Yesus abutan o ring gamat ni, at tarian papunta keka. O Diyos sa tigpami, manggaman kapilan. Amen. Pamamasang iba't kinungunang libro ding ari, king bundok min Horeb ating kuweba, ninobya ka rin i Elias ban matudtud, nga naning ginukeya,
Lumol kaken at talakad king arapan ko, king taluktok ning bundok. Kay bet nga nita, linabas siya ing gino, at tinyupya ing nabagsik a angin. Inaspak nila ring bundok at piglasi-lasi ring bato king arapan ning gino. Dapot ing gino, alayo king angin. Kalabas na ning angin, nilayon. Dapot ing gino, alayo king ayon. Kalabas na ning ayon, api. Dapot ing gino, alayo king api. Kay bat ning api, meron dang ing malambing na angin. Inyang gundam ng Elias iti, tikpani in lupa na king balabal, at linwalya, at menaya, king arap, ning kuweba. Ing amano ning gino. Salamat, King Diyos. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, inggan kamo, at iligtas mo kami. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, inggan kamo at iligtas mo kami. Ing sasabihan ng Ginong Diyos, kakong pakiramdaman. Uling ipangako na, ing kapayapan kikatamo, akeyang balayan. Tutuyang makasabiang magligtas, karetang makitakot keya, at kanita king kikatamong labwad, manatili ing keyang lingap. Ipakit mo kaya kami, inggan kamo at iligtas mo kami. Ni sagana ingalang kupas sa lugod at katapatan, ni kaon naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol iba't king labwad, at ing katuliran matyo iba't banwang matas. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, inggan kamo at iligtas mo kami. Wa ipagkalib ng Ginoo ing sablang kasaplalan, at kingasikang tamo dakaling kikatang pupulan. Manimunaya keya ing katuliran, at isadyane ing keyang dalanan. Ipakit mo kaya kami, O Ginoo, inggan kamo at iligtas mo kami. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad, sasabihan ko ing katutuan, talatukin akong Kristo at eko maglaram. Ing sarili kong konsensya, apani balan ng Espiritu Santo, patutuana na king eko maglaram. Ing buri kong sabihan yay tutukong pagkalungkutan at alang kalupa ing kaplas ng puso ko, para karing kapatad ko akan akong sariling laman at daya. Manyaman kulob, tanggapan ing iparasan ko at mikawani ko kang Kristo, nung iti yaing makasawop karela. Ila ring taong pinili na ng Diyos, inampun nala bilang sariling anak na, at pepawaga na karela ing keyang ligaya. Tinatag nala ring kasunduan, kambera at pigkalub na karela ing batas. At siyo karela ing tunay kapanyamban, tinggapda ing dakal ng pengako ng Diyos, ila ring meging palipi ring bantog a Hebreyang pipumpunan da, at ing Kristo, king pangatao na, ibatya king karelang lahi. Ni puriya alang kapupusan ng Diyos ang mag-ari karing sabla-sabla. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos, parangalan tayo pinayap a balita. Ako ing mabiyet tinape, at tinipo iba't banwo, nga naming Ginoo. Ing ninuman mangan kaniti, niyo kapilanman.
Hindi mo manatili kaya kayo. At keko ang timurin. Pamamasa iba't king mayap a balita, agpang kang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. Kay ba't nakabud ning pamipakabsina karing tutong dakal a tao, Jesus pepasakenon o king bangkaring kayang alagad. Sinabi na karela king muna na lang dala kit king kangatba ng pasigan ng lawog, kabang niya panayan ng makoring tao. Inyang apayulyanan no ring dakala tao, minukit siyang magdili-dili king kabundukan bang manalangin. Inyang mabengina, yamong dili na kariyan ni Jesus. Dapat katang oras sa itaing bangka at siya pakalibutan na ning lawog, sapul-sapulan na ning mga sikanayalon, pablasang makasalungat laking tsup ning angin. Pilat na ning alas 3 at alas 6 ning ngabak, pintalanong Jesus, lalakad babo ning danom, manigalgal laking takot. Multuya ngara, at sa siya laking takot da. Jesus agad-agad kinulay siya karela nga na, tibayin niyo ing lubyo, ako ini, kayo mitatakutan. Kanito'y Pedro nga nang kinulayit, ginunong ikapin, yutos mong munta ko keka lalakad babo ning danum. Mekeni nga nang mekibat Jesus. Inyay Pedro kinulda siya king bangka at nigmulayang linakad babo ning danum, papunta kang Jesus. Dapat kabudimdam ng masika ng tiyop ning angin, tibla niya ning takot, at nigmulayang limbog king danum. Ginu, sagipan mo ko nga nang kinulait. Agad-agad, gawa ni Jesus, tinwang ni Jesus gamat na, at pela ni Pedro, at nga na, tao keka, kay namo kasal pantayanan. Bakit ni kakuno ka? Pareho lang sinang paking bangka at kasampara, tinok ng titsop ang masikanangin, at yung alagad ang makasakay king bangkasi ng bala, arapan ng Jesus at ngara, tutupin, ika ing anak ng Diyos. Ing mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. May payabak po kay kayungan. Indulge me talakad tapa mo po. At ngayon makatalakad kayo, sabihin nyo kayong kasiping nyo, iligtas na kaning Diyos. Okay, lukrok na po. Pila na po ngaldo, sunod-sunod ne, mauran. Lumayo ko king paligidyo, may bawas kayo. Wape naman, ne? Dugdug. Yan ang may kibating babo. Mauran, masikan, manyaman ng kasat-kasat king pagkeran, but look at you, you're here. In our spoken faith, hindi pala suko. Mahirap sumuko.
As a child, diri mo inguran, mandilo ka. Pero, mas buri mo ngaldo. Kaya rin anak, at ilang bunga ngaldo. At babaw lang ngaldo. And so as a kid, I remember, pag mumuran makanyan, inggawan mi, umaking stick, kay ba't mag-drawing kami king gabon, aldo. Believing, na pag-drawing kang aldo king gabon, the rain would stop. Kaya yung drawing ko, pakaragul-ragul ke. And remember the rhyme? Rain, rain, go away. Come again another day. Little Eddie wants to play. Ring pakasal o ating okasyon, bangimuran, inggawan da, muntala Santa Clara, mag-offer lang ebon. Pero baluyo, ating pang meto nga gagawan, they call it sun dance. Kaya ito nga pelikula ng Sarah Geronimo Guevanita. I will illustrate it to you. Antay Justin. Matutod ka ni. May rakap kayo. Kakarog ko pa mo salo kay ngailiyo. No kumiras king paninap yo. Na? Nini atin niya pong kapata din eh. EMDC, ikoya na, Yarmon. Yarmon, may kani. Masyutalan mo na yung mic. May kani kabilisan mo. Nino pong pogi, inkoya yung wali. Makiba kayo, ninong pogi, inkoya yung wali. Armon, eka, ketaka, kengka. Makaniniya po yung sandan. So, gamat pa. Yan, bayang sumlag. Ngayon yabe yung bitis. Lulundag na. 1, 2, 3, go. Okay. Ingawas po kaya kami 3 itlog. Okay. Palakpakan tala po. You call it sun dance. And it is an exact coincidence that the gospel today is about a storm. May bagyo. Ang pagkakaiba, kayo nandito sa loob ng simbahan. Ang mga apostles, nasa gitna ng dagat, sa gitna ng bagyo. Hey, these are fishermen. They know the sea. They are not usually afraid of the sea. But these times, the turbulence and the strength of the typhoon, of the storm is so magnificently strong that they felt afraid or fear, I may say. Natakot sila. Pamamatay na yata tayo. Ang lakas ng palo ng hangin. And then, out of a wind, they saw someone walking on the water and they thought he was a ghost. Sino nga ba namang tao ang makakapaglakad sa tubig? Nilalangoy ang tubig. Nalulunod ka sa tubig. Hindi ka naglalakad but it was Jesus walking on the waters. Galing ano? May superpower. Parang superhero, a man who can walk on the water, floating. This has a deep message for us. Sa mga Hudyo, nung panahon na iyon, kasi wala pa namang submarine, hindi nila ma-explore ang ilalim ng dagat, ang daming nalulunod sa dagat. They believe na ang ilalim ng dagat ay pinamamahayan ng lahat ng mga masasamang espiritu. Lahat ng mga bagay na hindi mabuti.
And Jesus walking over the water signifies one thing. Ang kasamaan, ang problema, ang mabigat na buhay na pinagdadaanan, under yan kay Jesus. Na ang Diyos, over siya, lamang siya sa mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Theoretically, rationally, alam natin yun. Pinakamakapangyarihan ang Diyos. But when you are in the storm, and the storm is so threatening, kapag binabagyo ka ng problema, kamukha ni Pedro, maguguluhan ka, mawawalan ka ng focus, at makikita mo na lamang ang nakaabang na nakakatakot na nangyayari sa buhay mo. And then you lose faith. And then you begin to sink. Nalulunod ka ng mga problema mo. Nalulunod ka ng mga pinagdadaanan mo. Huwag niyong sabihin sa akin wala kayong problema. Ang hindi normal na tao, walang problema. Kaya nga, tumatawa kahit walang nakakatawa. Pero ikaw, kaya nga itinatago mo madalas ang kalooban, ibang pinapakita sa labas, dahil ang daming nangyayari sa loob. And it can make you lose your faith. Because sometimes it is so heavy to carry. Like an anchor, which has no way but to sink or to sink into the bed of the sea. To lose sight that you are with God. And God is over and above against anything and anyone. Si Pedro po ay kamukha natin. I believe in God, the Father Almighty, His only Son, the begotten, the Holy Spirit that was sent. But when confronted by difficulties, by struggles, by things you know are wrong, but you are so helpless to help yourself, and you know God can, but then the depression and the sadness and the fear and the struggle are so strong that you cannot help but find yourself not believing that God can do something. Alam niyo po, sa buong Biblia, sa Gospel ngayon, nadinig ang pinakadakilang dasal na nanggaling sa pangungusap ni Pedro. Noong lumulubog na si Pedro sa dagat, nalulunod na siya, nakakainom na siya ng tubig alat, napupuno na ng carbon dioxide ang kanyang mga lungs. And she is about to have water aspiration. Bigla nasambit pa niya ang mga salita at sabi niya, reaching his hand, Lord, save me. Panginoon, iligtas po ninyo ako. Lunod na ako. Iahon po ninyo ako. And God does not disappoint. Never, nada, no. Solo basta yung Diyos. Jesus reached out His hands, grasped the hand of Peter, and pulled him out
from drowning and misery. Alam po ninyo, ginagawa niyo ito tuwing nagsisimba kayo. Si Pedro ganito siya, Lord, save me. Kayo ganito, dalawang kamay itinataas ninyo sa Ama namin. And your message actually is, Panginoon, nalulunod po ako, iligtas ninyo ako. Abutin ninyo ang mga kamay ko at iahon ninyo ako sa kalagayang ito. And what do you feel after praying the Lord's Prayer? I know the feeling. You feel God. You feel a certain peace. Kaya pagdating ng sign of peace, nakangiti na kayo facing one another. When we are in trouble, when there is so much going on and happening around us, when we feel helpless, Peter teaches us 3 words, not more than 3 words, and it says, Lord, save me. Lord, save me. Alam po ninyo ang isang ginagawa ko, maliban sa misa, ay tinatawag na Oras Sancta. When I prayed for people who wants prayer, who needed prayer. And in the Oras Sancta, at a certain point of my praying, this is what I do. I raise my hand and bow my head. And in humility, I ask the Lord, lift me up, O Lord, so that I can lift up people from their helplessness, from their misery, from their apparently a dead end, no way out situation. And God is there. God is there. Ano po ang nakakalunod na pinagdadaanan ninyo sa buhay ninyo ngayon? Just say it silently from your heart. God, save me. Tumayo po tayo. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipangmayupayang tutu, nilalang King Banwat Yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ng Banal na Espiritu, ni bayit kang Santa Mariang Birhen, nila sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni pako King Cruz Mete at ni Kutkut, tinipaya ka ring Mete, King Katlungaldos, sinubliyang Nebi, pepay tasya banwo, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ka naman keti, banukom ka rin mabie ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katoliko, King Panisamakding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang meding mete, at Kimbi alananggo. Amen. Mandalangin tamo kambi ng maragula kasalpantayanan King Diyos tamong parating atyo para King tao. Magsalita kaya katamo King siwala ng kapayapan at nga tamo pong manalangin. Ginubusan mong akit mi ingke kang ganaka. Ulitan tayo po. Ginubustan mong akit mi ingke kang ganaka. Ang cellphone. Bang para kaning banal kapulungan, manatili sanang matatag, ampong makayugne kang Kristo, king libutan ning kapagsubukan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginubustan mong akit mi ingke kang ganaka. Para karing pamuntok ning balen, sumuyo na sanang nipnong katapatan, at magsiap la para karing kapayapan daring sabla,
ipanalangin tamo king Ginoo. Ginubustan mong akit mi ingke kang ganaka. Para king kakatamong parokya, manatili sana ing pamagmalasakit king balang metong, lalo na karing magkasakit king kabiyayan, ampong kabilyan king espiritual, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginubustan mong akit mi ingke kang ganaka. Para karing kayanakan, bang mabiyasa lang lumapit king Ginoo, king oras ning takot, kainan, ampong pamagduda, at ila mismo magsabing, Ginoo, iligtas mo kami. Ginubustan mong akit mi ingke kang ganaka. Yabe tala naman po king panalangin tamo. Para po king kapaldanan ng Erlinda Aguilar at makanyan mo naman po king kapasalamatan da Joy, Randy, and Leandro Reyes, Medalla Gutierrez, Florita Timbol, Drs. Eder and Angel Dizon, Teng Calajao, Eloy and Bebet Dizon, Beng, Lady, ating kumari ko po ang Lamuel Dizon, Ryan and Melanie Peña, Lito and Anita Urbano, Melita Espino, Romel and Ann Musni, Senator Lito and Marisa Lapid, Peter Nepomuceno, Mayor Jing BM Jen and Mayor Lenny Capil, Vice Governor Dennis and Madam Yoli Pineda, Isa Sweets and Lucy Miranda, Adi Anishete, Wilma Fernandez, Daga Morales, Alvin and Rosario Sunga, Hensler, Lana and Gar Manalo, Lynn and J.R. Santos, Bonnie and Sita Tuason, Rommel and Let Tadike, Albert and Dolores Sabinsay, Cynthia Dizon Pizarro, Rowan Musni, Imelda Gutierrez, Karina Sunga Balingit, Grace and Mehmet Pascual. We also pray for the souls of Maureen Castro Fernando, Among Fay David, Among Alan Sikat, Ron Dizon, Among Marlon Cunanan, Mocha Panlaki, Zach Kairen, June Pascual, Terry, at iabetala po ang kapaldanan ng Milagros Bautista. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginubustan mong akit mi ingke kang ganaka. Ipayong kapanayin mo at tsukeka, king amano mo karing kay manalig, maging malapit ka sana kay kami, at buston mo ing anak mo, kayabe miya king Biemi, ngeni manggaman king Alananga. Amen. Amen. Iyabe tayo naman po yung kalagwa ng Alando Libo.
Manalangin baning kakatamang dawon, matanggap yarapan ng Diyos, may payang tuto. Tanggapan niya sana ng ginuy, tingdaon ka ring gamat mo, kingi kapurot kaligay ng kayang lagyo, king kakatam ka sa plala at ng mabilog ng Santo Iglesia. Pagnasan mong bitasan kaya kami o ginuming Diyos, yung tunay ra ka nga kayabe, kapamilatan ng anak mong Yeso Kristo, kaya kaming pamangan at inuman. Isan mong pagkaluban na king ketagan lumakad kaya bena, king mabagyo ng dala ng kasal pantayanan, at harapan ng panganib ng lugod. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginumi na tili kaya kayo. At kaya ko ang timurin. Yat na yun na rin puso. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayo yung Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat matulid, yung pasalamatan da kang parati numan karinig pa, Diyos king alanang galubos mayupaya. Agyang tigtak sila na kaning meto ketawan, sindumin kaya kang pamaglugod. Ikay minya kaganapan king kaya kaming kakulangan, ika muna maning mitubod king magligtas karing sabla. Ing sinugong mong anak naliwa kaya kami bistaman ay mekilo pa kayong pamikasalami. Berian mo iti banakit meking kaya kaming pangatawing anak mong katulan, at tanggapan mo kaming miknong lugod, kalupa ning makapasabalo mong lugod, kaya migit king sabla. King kayang katapatan, binalik ng pasibaying tula ning kayang pamaglingap, at kaya kaming binating inyang pepenggulutan da ka. Ulinita kang bering sablang poro, ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, makyabe alang tuknang babya, kapuryan kaya ka, naming kakanta. Tunay kang banal, ipa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalam po mi, pabanalan mo sa ratingayong kinispirito mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yeso Kristo. Bayabidawon ko sang loob king pamay lasa at kamatayan, king waling tinape,
Pasalamat siya kaya piraso ne. Binyana ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti kongan ka na niya. Iti yung kanakong katawan na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bataning apunan kingwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. Binyaning kalis, karing kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bayo, at alang hanggang tipan. Nibubu, para kaya kayo, para karing sablang tao, bang kanita may patawaran na ring kasalanan. Tapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo po yung misteryo ng kakatamong kasal pantayanan. Iyang ini gaganakan mi paing kamatayan at pamanyabli ng mebya ng anak mo. Daraon mi akeka ing tinapening di at ing kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming talakad arapan mo bang sumuyo keka. Papakumbabaming pagamuamo king kaming ang sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan may pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Bang miganapi king lugod kambe ng Leon, 14 kaya kaming Papa, Florentino at Pasiano, rin kaya kaming Obispo. Pangadi tayo po yapong seto na sana po tuloy-tuloy na ing pamagpagaling na ning ginukaya. At ding sablang pari. Ganakan mo na rin kapatid ming Pepay Nawa, mananayang subling miyering mayang unabye, lalong-lalo na po rin kaladwaking purgatorio. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kaming karapat dapat magkamit king biyala nangga. Kaya benang Maria ing Birhen duning Diyos, Isanta Catalina ning Alejandria, ring apostol at ding sablang santo, tinupad king malmong kaburyan king kakabaning panahon, puryanda ka, paligawanda ka, manggaman king alananga. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagom ning banal espiritu, pupuryanda ka parangalan manggaman king alananga. Pasaklolo tamo, king kakatamong ipa, karingamanong tiro na kakatamo, ning Ginoo.
Ikapos mo kami Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Bangking kasaupaning kaya kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami kambenong maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristo kaya kaming talapangabos. Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Pumusa na babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Pinalawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. Pamayapan may bilugan, nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat, magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng ginumanatili, sana kapilanman kaya kayo. At kaya ko ante mo rin. Bakit tamo po yung mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayo man. Peace be with you. Ngayon, Kordero ng Diyos, ang midalako king kasalanan ng yato. Papalod la ring mayayaos king apunan na ning Kordero. Ginoo ek matampang tanggap kaya ko. Dapat igkas mo nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Ginong Diyos, paring sabla, agkatan mo kami kapamilatan ng Isus sa anak mo, banglakwan ng kaya kaming kapanatagan, at lumakad king danuman kaya bena, banitagulaling in kaya kayong sarili kaya kat karing kaparaming tao. Agyang yemiya akat itinggamat ng duduang at tatalan kaya kami. Pagkaluban mo kayong sapat at kapanaligan, mga pitasaing kambena, at alakad mi at apamingwa, tingkekang payintungol busal mi. Ang kakingatayid na kayong meraskek o Diyos mi, manggaman king alananga. Amen. Lukot Tamo. po sa. Atin tampong special second collection, makaparikil para king formation ministry ng parokyo. Takal pong salamat. Talakad tamo po. Gaya ng dati, ako po magpabasa king oran, magpawisik kayo po king agwa bendita. Durutan ta kayo po. Hindi naman natili kaya kayo. At kaya ka ante mo rin. At bendisyonan na kayo ng mayupayang Diyos, singip pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine, umaya kayo, at parating makagising ning ginu niligtas na katamo. Salamat, King Diyos.